Zuna ko tugri ni Ibrahima bebu maa. Ŋun daa chaŋ n-zini nɔpɔŋ buyopɔin ni maa daa nyɛla Hebron. Ni o daa zinina, o daa zini daaziisi pia, ka n daa pahi ayopɔin ni daa nyɛla Hebron. Ni bunseli din kpa talasi din daa niŋ Hebron ni nyaa Naawuni daa nia Ibrahima nini n-ni. Ni ka bachi sia ba n-wulisi Naawuni ŋɔ daa niŋ bunseli maa nyaa Theophany, ka di wulisa Naawuni yi nia so nini ku nya o. Ni pɔi ka Yisa Masia chana gba, Naawuni daa chana dunia ŋɔ ni hali n-wulisi maŋ nti daadama pam. Ni wula ka Naawuni daa yi chana Ibrahima sani ŋɔ? Ni daŋ ni bunsia ŋɔ daa niŋ o daa bora o maali n-tia Ibrahima ni ŋun n-dɔɣi bia ka o yuli ni booni Isaaku. O daa bora o maali n-yɛli o yaasa ni o ni nyɛ bia, o ni dɔɣi bia. Ni lala taba mun saha maa Ibrahima daa nyɛla yuun pihiwɔi ni awɔi daali. Ni i kalim Hiburu gbaŋ maa ni, Naawuni ku yɛli la dɛdɛdɛdɛ ni ti litaafi kurigu maa ni lala taba lahabali ŋɔ yiri yaɣisiya na nya piili gbaŋ maa bee Genesis suuri 14 di kaali 144. Ni Naawuni daa yɛli ni n-ŋɔ saha i pɔɣa Sara ni dɔɣi bia bidibiga. Ni lala tabu saha maa Hiburu bachi siɣisa an wulisi din ŋɔ nyaa Kahat Maya, ka di gbuni nyɛla nyɔvuli saha. Ni Naawuni ŋɔ daa yɛti Sem nyɛla ni spring chula, spring chula yɛti dika yumsiya ka n chani nɔ i pɔɣa Sara ni dɔɣi bidibiga. Lala taabu spring maa daa nyɛla yakin gaari chuwa ka ba dira. Ni Naawuni ŋɔ daa yɛli ni spring chula ni yum sia kan chani nɔ ni dɔɣi bia maa bara gbaai di gbinni. Ni i gosi yakin gaari chuus maa daŋ yakin gaa chuu maa daa nyɛla tamsia Egypt dima bee Israel dima ŋɔ daa di nasara bee ban daa yi Egypt tiŋgbaŋ ni. Ni lala tabu maa ŋɔ mi daa yɛn niŋ saha sia maa Naawuni daa yɛla Israel dima ni ba kum lala tabu binkɔbiri n-zaŋ zim maa m-bua m-bua bee m-misi ba gama ni la o chana ni o ku Egypt dim bikpam maa ni binkɔb kpam maa zasa o niŋ yakin gaari ban dina. To lala tabu chuu maa ka ba daa diri maa. Ni hali lala tabu yakin gaari chuu wa ba daa ti diri ka hali lala tabu Yisa Masia sahila lala tabu yakin gaari chuu wa gba ba daa diri ka ni. Dinzuɣu Yisa Masia kum nyaŋ yuun 48 la ni bee o kum maa ni. Ŋun daa kpi Sem maa daa wulisila lala tabu yakiŋgari chuwa bɔ zuɣu o daa kpi ni o pebili la, o ban daa kuri pebisi Sem n-di lala tabu chuu maa. O mun zisiya kaŋ bee zisiya din ka bɛ daa zaŋ m-misi ba gama ka Naawuni chana yakiŋgari ban yiya maa, lala tabu zim maa n-daa yi Yisa Masia ni m-misi. Ka lala tabu saha ŋɔ muni n-daa nya lala tabu saha ŋɔ muni n-daa nya asɔri maa piligu. Ni a ŋɔ zasa mun wulisila Isahaku dɔɣim ma bee ban daa dɔɣi Isahaku taansiya. Ni Ibrahima bee Isahaku dɔɣim saha maa n-wulisiri Izraɛl dim piligu, ka Yisa Masia gba kum la wulisiri asɔri piligu. Di zuɣu ti bebu ni ti boora ti nya Yisa Masia ti bebu ni, bee sai ka ti mali Yisa Masia ti bebu ni. Ni Isahaku daa nyɛla ni bi so ŋɔ ka Naawuni daa lo alikauli bee ŋun daa bahi naŋgban bahili ni Isa Ibrahima ni dɔɣi. Ni Yisa Masia ŋɔ be waɣiligu bu mali alibarika bee anfaani siya nti ti Yisa Masia ŋɔ be ti ni la. Ŋɔni maa so dinzuɣu ti di gɔhiri Yisa Masia waɣiligu ti bom Yisa Masia ti niŋgbina ni bee ti suhuri ni. Galatians suri di kaali 45 zaŋ paai 50 yɛla ŋɔ. Ni hali Naawuni n-daa pii n-gaŋ ma hali m ma puni ka kahigi o bia maa n-yɛli ma ni hali Paul ŋɔ daa sɔbiri n-tiri bee Paul ŋɔ daa yi n-wa Damascus ni o chaŋ saɣim Naawuni niriba. Naawuni daa nya o nini bee Yisa Masia daa nya o nini ka o nya o nyɛ Sem. Di zuɣu lala tabu saha maa n-daa nya Yisa Masia ŋɔ daa dɔɣi Paul bebu ni. Ni pɔi ka o daa nya lala tabu bee pɔi ka Yisa Masia daa nya o nini ka o nya o ŋɔ, o daa ji niŋkuuri dam amaa bee Naawuni niriba amaa ŋɔ daa ti nya lala tabu Yisa Masia ŋɔ daa ti chana o saani tamsiya maa o daa yi piili takiya n-jem Naawuni. Galatians suri 4 di kaali 48. O daa sɔbiri n-tiri Galati din maa n-yɛti ba ni saansiya man beni ŋɔ di ŋmani ni ho pɔɣa yɛ dɔɣi ni m-bela berim ni nti ya asɔri ŋɔ maa. M bia namsi ni n-tiri ya asɔri ŋɔ amaa seli bi yirina dini. Ŋɔ daa yɛti Sem maa nyɛla o daa ku moori ni ŋɔ yɛn muɣisi kamdi sa ka ban kamdi sa daa be asɔri maa ni ka ba gbahi Yisa Masia. Ni man gba suhira lala ni ban kamdi sa wum nɔ Naawuni nim be Yisa Masia nim be ya bebu ni. Ni Eden puula ni Naawuni ŋɔ daa po noli ni pɔɣa daa nyɛla ni ini nyɛ berim pam i dɔɣim ni. Ni lala tabu nɔa nyɛri di bi nyɛ naɣina bee di ka aliha i ti nyaŋi n-dɔɣi Yisa Masia i bebu ni. Ni i mi nyaŋi ka Yisa Masia dɔɣi i bebu ni lala tabu beerim maa zasa gaariya ho pɔɣa ŋɔ i dɔɣi naa ka lala tabu beerim maa gaari seem maa ka i be nyaɣisim ni. Ni Paul daa yɛti ni pumpɔŋɔ saha kam di sa. N kpiri ni n niŋgbina ni, ka n dɔɣi Yisa Masia m bebu ni, ka hali pumpɔŋɔ di ka man n-lahi beni, amaa Yisa Masia m-beni m bebu ni. Hoo, Naawuni ŋɔ daa lo alikauli ni Ibrahima n-yɛli ni o ni dɔɣi maa. Lala taabu nɔa n-nyɛ li ka Naawuni na lo ti alikauli m-bahi ti naŋgbambahi ni Yisa Masia gba ni chana ti bebu ni. Din pa buyi ti gɔhi ni nya wula zugu ka Naawuni daa pii n-gaŋi Ibrahima ni Genesis suri 14 di kaali 40 wulisi ti din taɣisi ka Yisa Masia bee Naawuni daa pii n-gaŋi Ibrahima. Ni litaafi yɛn ni m pii n-gaŋi Ibrahima ni o ni nyaŋ n-wulisi o nyaaŋa ka ba zali Naawuni yɛligu maa ka ba ni nya alibarika. Din ŋɔ zuɣu n-daa chɛ ka Naawuni daa pii n-gaŋi Ibrahima. Dinzuɣu Aizaia gbaŋ puuni, Aizaia suuri 41 di kaali 4. N ni maa wulisi ti ni Yisa Masia Naawuni daa yɛli ti o tiri o daadam, Ni mani m-pii n-gaŋ ya, n ni be ya saani, n ni niŋ ya alibarika, n ni zaŋ n nudirigu n-zali ya. Bɔzuɣu ya nyɛ Ibrahima yaɣinsi la. Naawuni daa yɛli ni Ibrahima daa nyɛla n zo wutili, dinzuɣu ya nyɛ o bihi maa zuɣu, n ni niŋ ya alibarika. Ni hali ya tum m-burigi ma, amaa a zaa yoli n yɛn suŋ ya ni, bɔzuɣu ya nyɛ Ibrahima yaɣinsi la. Ni Ibrahima daa nyɛla ŋun zugu chɛ ka alibarika paai sokam di zaa. Hali ti yɛda ŋun bo paai ti daa nyɛla lala tabu alibarika maa, amaa ti nyɛ Ibrahima yaɣinsi la zugu, Naawuni ni niŋ ti alibarika. Ni di ŋɔ nyɛla lahazibu pam ka lala din pa buta yaa. Naawuni daa chana Ibrahima sani ni o kahigi sɔɣirim la, ni o kahigi sɔɣirim n-wulisi ŋɔn daa yɛn saɣim Sodom seem la, bee ŋɔn daa yɛn kari Sodom shɛli la. Naawuni daa chana n yoya bee ni o kahigi ŋɔn yɛn kari Sodom shɛla maa seem maa n-yɛli Ibrahima. Genesis suuri 14 di kaali 40 zaŋ paai 40. Ni lala taba malaika din maa ŋɔn daa chana o sani n-yɛli o ni yum ni ŋɔ time o ni dɔɣi maa, di nyaaŋa n ni maa Naawuni daa yɛli ni di tu ni ni n sɔɣi Ibrahima man yɛn niŋ bunsɛyili maa. Lala taabu saha maa Ibrahima ni Naawuni daa nyɛla zɔdima, ka yɛn mi zɔri ni taaba hali din kam di sa nyɛ sɔɣirim ba yɛti taaba ni. Ni amaa ninsal ninsal ni ninsal zɔti ŋɔna di bi nyɛ bunsɛyili din nyɛ yɛda n-gasi domi Yani n-tooi nya zɔdim zuna ka yumsiya ka n-chani na ka ya lahi nya hali dataasi gba. Amaa Naawuni ni Ibrahima zɔtali maa daa niŋ yaa pam, Naawuni daa mali Ibrahima ni yɛda. Ni din ŋɔ kpala talasi ni ti bamsi ka baŋi bɔzugu din daa paai Sodom ni Gomora maa di wulisila din yɛn paai dunia ŋɔ. Ni dinzugu Naawuni boonila ti baŋi din yɛn niŋi naali dabisa maa ka siɣisi. Dinzuɣu hali Ibrahima bia Ibrahima daŋ nir so ŋun daa be Sodom ka o yuli daa booni Lɔt la, Ibrahima zuɣu ka lala taabu Lɔt daa nyɛ tiliginsim ni o daaŋa. Dinzuɣu Ibrahima ŋun daa ti wum Naawuni ŋun yɛn saɣim Sodom seem maa, o daa suhisi Naawuni, Ya chɛ ka ti gɔsi. Saɣiŋ maa ŋɔ daa nyɛ seem bee Naawuni ŋɔ daa kari ba sala maa seem. Daŋniya ni lala taabo karigi sɛla katiwa bee sɛla kari maa bee saɣiŋ maa, Naawuni maŋmaŋ n-daa chana n-yi. Naawuni daa yila alizanda ni n-chana ni o si nya ŋun wum bunseli maa di si nya yɛlimaŋli. Genesis suuri 14 di kaali 21 zaŋ paai 23. Ni ni maa yɛliya ka Naawuni daa nya ka ba tum beeri maa si galisi pam ni Naawuni daa chana dunia ni Sodom ni o si nya ban yɛl o ba tum beeri maa ŋɔ yɛn maa di si nya yɛlimaŋli. Ŋun mi daa chana di si daa si nya yɛlimaŋli. Ni di ŋɔ kpatalasi tiliginsim lahabali sooli maa zuɣu. Genesis suuri 21 di kaali 90 ni hali Naawuni ŋɔ daa kari ban daa meri Babel di waɣali la, Naawuni daa sigina n-chirim ba zilinkoom. Ni hali Israel dim ŋɔ gba daa be Egypt tiŋgbaŋ ni, Naawuni litaafi yɛla ni Naawuni gba daa sigina. Exodus suuri 3 di kaali 4 ni Naawuni daa sigina ni o nya ban namsi maa ŋɔ si zamsi. Ni gosi di ŋmani Babel, Egypt ni Sodom yaa. Ni di wulisila ni Yisa Masia ban daa kpaasu yaɣasiyan la, bɛ daa kpaasu la Sodom, kpaasu Babel hali ni Egypt gba. Kahigili gbaŋ ni suuri 21 di kaali 4. Ni lala taabu a ŋɔ zela dunia tum beeri ŋɔ nyɛ seem. Kahigili gbaŋ ni suuri 1 di kaali 90. Ye ni hali Yisa Masia yi ti lamna yaasa, sokam di sa ŋɔ be dunia ŋɔ ni ni nyɛ o. Ni din zuɣu hali Yisa Masia bara ku yuntusaayi an gaari la. Amaa niriba na ku bela zuna n na ku kpaali n kpaasiri Yisa Masia do puuli maa ni ka kuhuru. Ni John suuri 4 di kaali 39 wusi ti ni ban kam da san na bi dia Yisa Masia maa ba nyɛla ninvuɣ shɛba ban na niŋdi toom Yisa Masia ni bee ban puuri Yisa Masia bɛ kam da sa. John suuri 1 di kaali 1 yɛli ni Yisa Masia n-nyɛ yɛligu maa piiligu maa ni. Dinzuɣu yɛligu maa ŋɔ kam da sa yi sakintihiri yɛligu maa, dinzuɣu i sakinti la Yisa Masia. Amaa ŋɔ kam da sa gba zaɣisi yɛligu maa, i zaɣisi la Yisa Masia ka kuuri Yisa Masia do puuli maa zuɣu. Ni lala taabu saha maa bee naali maa yɛda niŋdi bɛ beni. Ni din daa chɛ ka lala taabu saha ŋɔ daa paai Sodom na daa nyɛla zina tumpu. Ba zina tumpu maa daa zuai. Zina tumpu. Genesis suuri 90 di kaali 5. Ni hali Sodom dim maa daa chana yɛli Lot ni bidibsi baba yibiseba ban chana isaani maa zin ban yina ka ti dooni ba. Ni hali Sodom dim maa Naawuni ŋɔ daa tum malaika seba na maa ba daa boora ba zaŋ ban dooni ko ban doon tiri pɔɣisi. Ho din ku nyɛ seem zuna n-giligi yaɣili kam di so. Lala taɣibu zina yɛla wa nyɛla bunsia din nyɛ buntitali hali sahansiya tin beni ŋɔ ka niriba tɔɣisiri di yɛla. Ni litaafi yɛliya ni pɔɣa diri pɔɣa bee doo diri doo maa nyɛla alahichi titali hoo zina bee pɔɣa yi yi o siri nyaaŋa bee doo yi yi o pɔɣa nyaaŋa. Ni lala tahibu zina tali wa nyɛla bunsia din saɣim Naawuni alikawuli. Bɔzugu Naawuni daa lo alikawuli ni piiligi maa ni hali pɔɣa ni doo n-ni ti di taaba ka lala tahibu alikawuli maa beni. Amaa lala tahibu maa yi ti bi niŋi dede hoo Naawuni ŋɔ bo di see maa, di nyɛla taali n-nyɛ di bee alahichi n-nyɛ di. Ni pɔɣa diri pɔɣa bee doo bo doo hoo pɔɣa la nyɛla bunsia din nya alahichi ti taali. N yi Pita suuri 2 di kaali 94. Ni itisi zaŋ kpa Sodom ni Gomora yɛla di tiɛri ti ni saɣisisa tin beni ŋɔ. Ni di wulisi ti ni ni di tuni ni di kpa talasi ni ti maalisili n-guli shɛla karigi maa bee Naawuni saɣim dabisa. Ni lala tahibu din daa niŋ Sodom ni Gomora maa gba wulisi ti la naali maa di ti yɛn nyɛ shɛm. Di wulisi ti la naali saha maa di ti yɛn nyɛ shɛm. Ni ya chɛ ka ti chaŋ Jɛnɛsis suuri 48 di kaali 44 n-nya Lɔt daa yɛla wula. N ni maa yɛla ŋɔ ni Lɔt daa yɛla hali o daa yɛli hali o bipuɣinsi maa sidim maa bee o dindim maa ni ya yima ya yim tiŋ ŋɔ bɔzugu Naawuni ya saɣima tiŋ ŋɔ, amaa o daa bi nyɛ ban nini ziya. Bɛ daa la o ni, bɛ daa la Lɔt ni. Bɛ daa nyɛri ni ka ŋɔ yɛri shɛm maa nyaa asaasi. Lala tahibu nua nyɛri dunia ni lala tahibu niŋna. Hali i yi n-jirigi n-yɛri ti Naawuni yɛligu maa n-tɔɣisi ni ba takima ninvuɣ shɛba laari ni, ni hali Lɔt deendima ŋɔ daa zaŋ o bipuɣinsi maa n-ti Seeba ni ba di ba, bɛ daa la Lɔt ni ka yɛli ni o deemi ni di ŋɔ ku tooi niŋi. Dinzuɣu hali Lɔt daa bɔrila o tiligi lala tahibu o deendima ni niriba pam ka yɛti ba ni bɔzugu ŋɔ daa yɛti o deendima maa ti teesa ni hali o naan yɛli o deendim maa ba daansi gba, amaa ba zasa daa bi saki, bɛ daa la o ni ka yɛli ni ɔɔ nyin yɛli shɛm maa ku tooi niŋi. Matiu suuri 22 di kaali 44 di yɛla ŋɔ, Ni niriba pam booliya niriba pam ni hei Naawuni bee dunia naali maa chanina ya siɣisi ma. Naawuni tihila lahabali n-tiri sokam zasa ni niriba pam booliya amaa bela n-yiɣisi ni i gɔsi Sodom. Sodom din daa niŋ maa, niriba pam daa kɔŋ ba nyɛvuya, niriba bela ŋɔ daa tiligi. Niriba ata kukɔ n-daa tiligi. Ni niriba pam booliya, bee Naawuni booli niriba pam, amaa niriba bela hoo ti ni be kpa zuna dabisili asɔri wa ni ŋɔ, ka asɔri wa zaa ŋɔ, amaa bela wa m-beni, lala taabu nua n-nyɛ li. Amaa tiya, ya chɛ ka ti tiya Lɔt pɔɣu yɛla. Yisa Masia daa yɛli ni ti tiyam Lɔt pɔɣibu yɛla ni pɔɣu la yɛla ni ŋɔn o gba daa nyaŋ n-yi tiŋ maa ni ni Lɔt ni o biisi maa n-zɔra, amaa malaika dim maa daa yɛli pɔɣu maa ni, Yɛri ya zasa ŋɔn chani maa, yɛri jiya ya nyaaŋa. Amaa ban daa zɔri n-chani na, Kuɣa maa ŋɔn daa jiya ni ni o nya bɔ niŋ na. Ŋɔn daa jiya maa o daa yi leeba Dagbuli bee Yalim Dagbuli ka daa saɣimi ni. Ni dinzuɣu ti zasa ŋun ku be ti yɛda ni n-chani maa ni ti niŋgbina kɔɣisi ni n-tooi yɛ ti ti jiya ma. Kuɣa maa ŋɔn daa jiya ni ŋɔn daa jiya litaafi pɔɣu maa ŋɔn daa jiya o daa jiya n-gɔhi nyaaŋa ka daa leebi Dagbuli bee Yalim doo Dagbuli ka daa saɣim. Ni Yisa Masia, hali Yisa Masia ŋun daa chaŋ daa yɛri ni daadam seeba o daa yɛri ba, Ya doli ma, ka so yɛli o, N na ku mali n yili chɛ ka n chaŋ gɔhiga. Luk suuri awai di kaali 92. Amaa Yisa Masia daa yɛli ba ni ŋunkam di sa zaŋ o nuu m-pa naɣikuuli zuɣu ka gɔhi nyaaŋa, o bi tum ni Naawuni naam. Dinzuɣu ti be Yisa Masia ni ka tumdi Yisa Masia tuma, di bi tu ni ti jia nyaaŋa sai ka ti kul chanina tooni. Hiburu gbaŋ ni puuni yɛli ti ni hoo ti mali shɛhira dibu saŋgbana ni n-jiligi ka ba di ti shɛhira maa, sai ka ti kul zaŋ ti nini m-pa Yisa Masia ni, ŋɔni n-nyɛ ti yɛda piligu ni ka naai li. Ni dini n-daa nya bee dini n-nya bunseli kam di sa bee saɣiŋ shɛli kam daa paai Sodom ni Gomɔra na. Ni amaa Lɔt ŋɔn daa tiligiya bɔzugu Ibrahima n-daa sɔsisi n-ti o. Naali m-bɔra ti gɔsi Ibrahima wunsusugu. Sai ka ti suhira. Ibrahima daa su sa wula? Yi ni ni o daa vuui m-pɔri Naawuni. Ni di zuɣu saha shɛli ti suhira ti vuui ni m-pɔti Naawuni. Ni suhigu nyɛla saha shɛli ti ni vuuri m-pɔti Naawuni. Genesis suuri 14 di kaali 23. Ni maa yɛliya ni Ibrahima daa vuui m-pɔri Naawuni na, ka daa susi ni Isini n-saɣim, Isini n-saɣim Lɔt bee Isini n-saɣim Sodom ni Gomɔra zasa ni hali ban nyɛ kasi gba n-ni la. Ni o daa vuui m-pɔri Naawuni. Matiu suuri 25 di kaali 48, Yisa Masia ŋɔn daa ti su suhusuhu naali. Ni litaafi ya Yisa Masia daa yi daadam maa ni ka vuui m-pɔri Naawuni ni susi. Din pa buyi, ni Ibrahima wunsuhu maa daa nyɛla wunsuhu sia kaŋ ku daa mali yɛda bee ku daa mi umaŋa. Sai ki miya imaŋa pɔi ka ne susi. Genesis suuri 14 di kaali 28. Ni hali n da bi tu ni n tɔɣisi ti Naawuni, domi n nyɛla taŋkpoo. Ni tampiɛɣilim. Ni litaafi ʒee ni se ka ti baŋ ti maŋa. Ni ti yomsiri ti maŋ, ti yomsiri ti maŋa bee m-booni n-zaŋ ti maŋ zaani yaɣisiya ti na bu paai bee ti ni bu beni, Naawuni ku wum ti wunsusa. Luk suuri 14, di kaali 10, ni niriba ayi n-daa suhira ni yini maa daa nyɛla Farasii ka o daa dɔɣi n-zaani suhira ni n Duuma n susi bɛ n piɛɣiri m bu be hoo lala tahibu lan po diɛrɔ ŋɔ be se n suhiri bio kam da sa ka lori noli. O daa bo na o maŋ ni ŋɔ nyɛla kasi nira. Ni amaa lan po diɛla daa doya n suhira ka yɛta ni n Duuma zom man alahichi daanwa nam bo. Ni Yisa Masia daa yɛla ni lala tahibu lan po diɛriwa susala n-daa diya, Naawuni daa diya o susa maa, amaa ka Farasii la suhu la. Dinzuɣu ka li Yisa Masia daa yɛta ŋun kam di sa siɣisi maŋa, Naawuni ni duhi su, amaa ŋun duhi su maŋa, Naawuni ni siɣisi na. Ni Naawuni zaɣisira ŋun kam di sa mali kalimbaani. James suuri 4 di kaali 9. Ni din pahisi buta nyɛla Ibrahima daa bɔra yɛlimaŋtali. Di daa kahi o maŋmaŋ bee ninsal yɛlimaŋtali, amaa o daa bɔra Naawuni yɛlimaŋtali. Ni Ibrahima daa yɛtila Ibrahima daa yɛtila Naawuni ka niriba yi paai 50 m-be ni ka nyɛ kasidima, niriba yi paai 40 ka nyɛ kasidima, niriba yi paai hali 100 gba ka nyɛ kasidima, ini saɣim ba zaa. Litaafi ya ni ŋun nyɛ sɛla kati maa bee Naawuni ka ti sɛma sɛla la suŋa zugu. Hali ŋun daa sus maa zaa hali nti paai piini na, Naawuni daa yɛli ni yɛlimaŋli n yi nyɛ pia ka ba ʒe kasi n ku saɣim ba. Dinzuɣu Ibrahima daa yɛli ni hali Lɔt ni o niriba kɔɛ nya niri pia domin ŋɔna o pɔɣa o den baba yi ni o den dim maa ba badin ni ba madima. Ba zasa daa ku laɣima hoo pia. Dinzuɣu Ibrahima daa sisi hali nti tiya ba yɛla lala taabu saha maa ye. Ni saha pam beni ka tinim yi suhira ti boora Naawuni niŋ ti boori mala, amaa tinim bi suhiri n doli Naawuni boori mala ziya, amaa ti boora Naawuni ŋun chɛ ŋun teesa bee ŋun boori mala ka niŋ tinim boori mala nti ti. Din pa bunaasi daa nya Ibrahima daa ku suhiri ni ka bu jeera. Na Ibrahima daa ku suhiri ni ni o nya bunseeli ŋun boori maa. O daa dira daa ni Naawuni ni i nya 50, i nya 40, i nya 90, i nya 20, i nya 100 ban nyɛ kasi i ni saɣim ba. Luk suuri 14 di kaali 1 Yisa Masia daa buɣisi ti tin Yesu sisee. O daa yɛti ba ni nyahili n wurisiri ba ni saha kam di sa di tuni ya suhira ka bu jeera. Ni ŋun daa wurisi ba seem nyɛla ni sai ka ya ku kpalim suhira hali ka ti nya i boori ma maa. Ni o daa yɛti ba ni ni pɔɣu so n daa chani na sɛla kari daan do so saani saha kam di sa, saha kam di sa. Hali ka lɔya ŋɔ daa ti tuui o boori ma maa. Ni suuri 14 lu gbaŋ puuni di kaali 94 maa yɛli ni ka ni ka ŋun ni ka ŋun su dunia ŋɔ maa o niriba yi bori o bɛ o kamdi sa o ku ti ba ba boorim maa. Luk suuri 11 yɛlisa ka ti gɔhi beni di kaali 40 zaŋ paai 100. Luk suuri 11 di kaali 4 zaŋ paai 100. Yɛlisa ka ti zaa kalim i be beni. Yɛlisa ka ti kalim. Ni n yɛliya hali o ku dua n-tuui seli zaa, amaa ŋun ku kpalim n-chani na maa bee n-kpaɣisiri maa zuɣu o ni dua n-tuui ŋun bori binseli maa. Dinzuɣu n yɛliya, ya kpaɣisi ma ka gama maa ni yuai, ya bo ma ka ya ni nya, ya boosi ma ka ya ni nya labisigu. Dinzuɣu ŋunkam di sa kpaɣisira gama maa ni yua n-tuui ŋunkam di sa boosira o ni nya labisigu, ŋunkam di sa boora ni nya. Ni o daa yɛli ba ni do so ka kom daa mala ka o daa chaŋ o zuɣusaa ni n-kpaɣisira ni ti ma dibu ka n di bee ti ma boroboro. Ka doo daa yɛli, A man m bisi ti pun kpe ni ti gbihiri ni di muɣisi ma yaasa. Amaa o daa ku kpalim kpaɣisiri ni, n-ku kpalim kpaɣisira hali ka o zo maa ti dua n-tuui bori o ma. Dinzuɣu sahakam di sa sai ka ti ku kpalim kpaɣisira, sai ka ti ku kpalim boora, sai ka ti ku kpalim boosira. N suhu nyɛla hali ti bebu ni ti ni kpalim suhuri sahakam di sa hoo Ibrahima ŋɔ daa suhuri seem maa. Ni hali Lɔt daa nyɛ tiliginsim Ibrahima wunsusɔɣu zuɣu. Ni naɣili ti ni baŋsi yaɣisi ŋɔ tɔɣisi ti zaŋ kpala buyini Isahaku dɔɣim saha ni Sodom ni Gomora gba saɣiŋ la saha. Ni ya chɛ ka ti siɣisi ŋ-ŋmani hoo Ibrahima, ka di nyɛla hali di ŋɔ yi ti paai ti na ti ni nya n-zaani, ya chɛ ka ti susi. M ba, ti puɣisi ka piɛɣiri pam, hali nyin chɛ ka ti bamsi zaŋ kpa dunia naali saha din yɛn niŋ ŋɔ. N Duuma Naawuni, n Duuma, ti susi ni chɛ ka tiliginsim paai ti ka ti ku kɔh ti biisi, ti zɔdima, ti tinsi niriba. N Duuma, suŋim ti ka ti yɛn nyɛla ninvuɣ shɛba ban yɛn susi hoo Ibrahima n-tihiri dunia zasa. N Duuma, tim ti i yiko ni i siya ka kahigi n-wulisi ti Yisa Masia hali ti ni yi n-kpe dunia ni ti ni tɔɣisi yɛligu maa ka niriba ni diɛ yɛligu maa ka saki. Ti puɣisi ka piɛɣiri pam ni alibarika sia nyin zaŋ ti ti. Ti zaŋ a ŋɔ n Duuma Naawuni n-tiri Yisa Masia yuli ni, ya chɛ ka ti faai suhu puuni ti Naawuni.